Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Fairy ile pofuduk bir slime yapacağız. Müthiş bir slime olacak arkadaşlar. Bu isteği bizden Serenay Korkmaz, Ceyhun Kazımov ve Kenan Yıldız arkadaşlarımız istedi. Ayrıca çocuk adam Erçin, seni de kocaman öpüyorum. Tıraş köpüğü kullanır mısın demiş. Ve Mobile Legends ve eğlence kanalı bizden turuncu bir slime istemiş arkadaşlar. Hepsini karıştırdım. Ortaya bu çıktı, sünger. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir slime tarifi geliyor. Slime süper. Kafayı yedim. Öncelikli olarak Fairy'mizi kabımıza döküyoruz. Daha sonra üzerine su döküyoruz. Ve arkadaşlar süngerle köpürtüyoruz. Çok pofuduk bir slime yapacağız. Üzerine tıraş köpüğü sıkıyoruz. Ve karıştırıyoruz. Arkadaşlar üzerine yüz maskesi döküyorum. Ve üzerine turuncu boya döküyorum arkadaşlar. Üzerine tuz döküyorum arkadaşlar ve karıştırıyorum. Ve tuzu karıştırırken kıvamını bulana kadar ekliyoruz arkadaşlar. Karıştırmaya devam ediyoruz o arada. Arkadaşlar biraz daha tuz atıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hafif hafif toparlanmaya başlıyor. Yalnız biraz uzun uğraştıracak beni. Bu kısmı keseceğim. Tuz atarak karıştırmaya devam ediyorum. Siz de bu şekilde devam edin arkadaşlar. Arkadaşlar pofuduk slime'ımız hazır. 3 saattir uğraşıyorum. Kollarım o kadar yoruldu ki. Tuz atıyorum, karıştırıyorum. Tuz atıyorum, karıştırıyorum. En son tuzun hepsini kendim yiyecektim arkadaşlar. O kadar kafayı yedirttirdi bana bu slime.
Çok tatlı turuncu bir rengi var. Ve pofuduk arkadaşlar, süper. Ama bu işte arkadaşlar, pofuduk slime yaparken bulaşık deterjanı ile en önemli nokta yüz maskesi arkadaşlar. Yüz maskesi olmazsa sadece bulaşık deterjanıyla yapamazsınız. Ama bu şekilde de tamamen evdeki malzemelerle güzel bir slime'a sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalımıza abone olalım lütfen. Rica ediyorum. Rica ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.